Inadlaw ti atagaran sin mga umat Islam. Hang katahon iban hang kabulan, makaminsan da kay saban. Inuhaw hapi siyan dalam, sabab amuyan indakan sin nagpapanjari hakataan. Waktu ini ay na magparulisin, pag-igil iban sing pagjingki, sabab in mga yan wayra lagi. Pahala mo pakarayawan hangkan subay ta kabiyak sa hanin pagpuwa sa habulan Ramadan.